sin thay makmei, chwn makmei tei, aniu RCD organization hei di dai kanmei tuang cashier khang lou twna, ai accountant ni ta lou ma, account ni sw thay ma, accounting ni sw thay ma, twna kumna taanv hei silou twna, taanv chwn chang gaymei ni kumna, talou bam the, kumna report na kumna tiilou ni twna, the, tuang report na, kumna RCD hei, Tamenglong khou guanglou ra khou tei, 2023 khou tei bam the, khou tei, na aniu khou, sin makmei twmei hei, karey hei ni the, phay charuk na khat ni, phay charuk rui na, in charge tiilou duna kumna, sin thau tuang the, kum zaeng rui na, hei tei thu, taanv taanv thau ngam ni tuang na, ki twmei zaeng rui na, aniu guay ta, khaulou khang, tuang guang bam gay ni meeting, guang bam gay ni guay ta ni twna, donation na tachatna phay khang e. Thau thau sw, tiiloumei nunc tei, ni, twmei thei, tau, Novodia tuang principal, Alex ni, tei, hei tei rui na lakh khat tiilou the, kumna Doctor William Phiu rui na sing charuk tiilou the, kumna Doctor C Matthew rui na, sing thumh tiilou the, Sir John Dangmei rui na sing nai tiilou the, kumna, Sir David Zingamnung rui na sing pung tiilou the, Sir Amos Gathaurei rui na, sing tachat tiilou the, Sir Andrew Nandinpou rui na sing khat tiilou the, Oja Stephen Nat rui na sing khat tiilou the, Oja David Wangsinang rui na, mi tuang president rui na, sing khat khat tiilou the, kumna mi tuang secretary George Wangsinang rui na sing khat tiilou twna, laa khatna sing suina tachatna phay pung ta aniu mataw tuang e. Salou ni the. Kumna, hei tei ni kumlou the, kum sa tiki, aniu unit ni form swlou e kan the, kum zam rui na, unit rui ni, ta nam nam khou population thei lana ni, contribution nina the, twna sw kummei ni kumna nai the, mei tuang unit rui na, tiguang gaymei tuang sin bam tei rui na, lakh thumh ma sing padeihna ringu kumna tiilou e, tiguang thanglou e. Hei nunc kani kumna, khou ram nam cho, tabui tuang unit cho, tabui zauc zauc khou. Kumna Imphal unit rui na, sing tamrukna kathumh tiilou e. Nagaland unit rui na, sing rideina charuk tiilou e. Jiri Kashak rui na, sing ruhna chanei tiilou e. Khoupum unit rui na, restaurant, sing restaurant khat tiilou e. Nongbak rui na, tamrukna kanei tiilou e. Penjang rui na, tamrukna charuk tiilou e. Muzoroi rui na, sumina khat tiilou e. Lungchung rui na, rideina padeih tiilou e. Tamenglong khou rui na, khou e, Sacred Heart rui na, sing chaneina ringu, khou rui na Immaculate Church khou rui na, sing padeih. The, kumna kaguayna hei, unit guay rui na kumna tiguangmei hei, lakh ma sing padeihna ringu the, twna ai kum salou kai twmei tei the. Hei tei kumna tiilou the. Hei na rui ma aniu lu, kaniw, Bible kaniw ta nimei tuang luan khou ni the, sei, ringmei la lu, kaniw sapa kasiamhmei tuang luan khou ni the, aniu, phan hei thu mak khe na, siam pou mak khe the nung khe twna rui na pouloumei bam ni nai the, pouloumei tei rui na, lakh ruhna kanei lana sing restaurant khat, kumna poulou the. Pouloumei bam tei rui ni kumna, sa tawlou ni e. Sacred Heart Catholic Church Tamenglong Town rui na, sing ringu poulou the. Kumna Reverend Father, Parish Priest khou ruina lakh ringu, lakh pangu na re, lakh pangu poulou the. Kumna Reverend Father Rector rui ni lakh khatna sing ridaina pangu poulou the. Kumna Reverend Father Parish Priest ruina lakh khatna sing pangu ni poulou ta re. Kumna Aza David Guanmei, aniu tuang RCD tuang President ruina lakh khatna sing ri sarung na khat ni kumna poulou the. Kumna Father khou, aniu tuang Parish Priest khou ngang nganglou kai tina the. Kumna aniu tuang Parish Priest khou lakh thumh ni poulou e, lakh thumh ni poulou e. Kummei sw ki Father ni kakhou naimei guay tei aniu khou tikhuk tikhuk na tii bam namei thu, kei nai the tw the tina, mei tei aniu tuang President pu ruina se phungc parey na hei tei thu, lakh thumh tei thu khanglou kakan the, ki baihmei guay thu kumna Secretary pu ruina alou the sa kanmei tei kumna khanglou ta mak e kumna. Poumei sin bam tei lakh ruk kanei ri sarung na khat the. Kumna lakh thumh tei thu khanglou kakan the, kum sw ki khanglou ta makmei tei lakh chakiu na, 9,61,000 hei ni kumna nai e twna kumna report tiilou kan the. Kumna income tang sa kanmei tuang income guay tei kabu the lakh ruhna charuk lana, 16,93,500 hei na ni. Kumna expenditure na 16,63,360 hei expense kan the. Heikumna taw guang da nimei ni, taw nai bammei ni nai the, kumna nai bam tw ki, taw sinna kumna mei tuang sin, sin bam ni kumna nai tw tina, taw lakh khatna phay khat ridai hei kumna balance, total balance kumna nai bam the. Ni ta report kumna.